Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo umba Mnyezi Mungu ike mdjuha wa nono, nganyi wa nono, ho handza Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yaridjaanliye djo kana heri hunu duniani, yarifunguliye eza fungiha, yaridjaanliye heri haina mwana Mkomori, riwarandzao, riwatso urandza, rimakaliboshi, wontsi pia, Mungu na wahentsi na muo, wado riwona. Alaikum salam, oh, mon capitaine, monsieur le capitaine de Irdarasa, capitaine Djimba, mes respects. Watukufu, nampartage ye message. Hauka inu message ilo très important comme d'habitude. Sha leo ngasina sujet ndraru, riendjeza na ndraru. Haukaya ngazidjo ha windji, ngizo ha windji, sha ngaronao ya ukaya qu'il pleut, qu'il neige, Mnyezi Mungu nde mwenye urinika taufiki. Wa alaikum salam, Mari Madji. Mnyezi Mungu nadjaanliye ko omahala nikao ndo mliyo watukufu, mdjuha wa nono, mshelewa wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yadjaanliye apvasa rizambao iko malahoni hanyu, ze taabu zilawa, emawade yalawa, mshelewa wa nono, mdjuha wa nono, haswa haswa ndo wadzadze hatru ikao walo harumwa ye dunia mafihi, Mnyezi Mungu yawahentsi na muo hata hale, insha Allah. Wa alaikum salam, Zalfata Ahmada. Watukufu wa Jamalif, nampartage ye direct. Wakati kao izo rambao, ngarambao ili zi change. Uyo, wa alaikum salam, Mama Hidaya. Wa alaikum salam, mashallah, Mama Naher. Wa alaikum salam, Sima wa heri nami. Ngari profito ridjibu ze salamu, haukaya salamu yo suna hoira, yo farudi hoidjibu. Wa alaikum salam, ma sœur, Mama Nadia. Wa alaikum salam, Niswati Bihairi. Watukufu, eka sarandisa, yapvo sa ridjibu ze salamu, ngamdjo ridjibulia ze salamu. Wa alaikum salam, Naimani mtukufu. Watukufu, ngarimwambiao ni ze sujet ikao ndo rilo nizo. Yo udjoka intéressé ya baki, yo utsudjoka intéressé ya bouger. Wa alaikum salam, Kokwa Simama. Watukufu, ze sujet za leo, sujet vraiment zilo important. Hauka zinu sujet za la plupart yahazo, ze sujet rilo nizo pvanu za upulivu sheo, na sujet za unukanayi. Eka namba sujet za unukanayi za usekitifu. Wa alaikum salam, Shakira Samba. Watukufu, ngamwambioni ze sujet ikao ndo rilo nizo pvanu. Ngamina sujet ndraru. Sujet ndraru, hama nne. Wa alaikum salam, Kokwa Maher. Ikao ngamdjo mwonesani foto la shababi, rangu 2018, mdzadze wahe yoka hunu Marseille, e famille yahe ngwa hunu Marseille, rangu 2018, iyo tsi pvwadzima ne sujet sha iyo ngamwipviriyo, rangu 2018, e shababi uwo mdzadze wahe no wanashe wahe kwatsudjuwa engena muo, ye hafu kwatsudjuwa, Allahu alam. Ndo mwonesani yo udjo mwona, harumwa lo Bretagne, wa alaikum salam la Souriante, harumwa lo hunu Marseille, harumwa lo harumwa Farantsa kamili, warifanyie sinyi, waroneseye, hau wanambe uka mwanadamu engena muo, haukaya kartsudjuwa owahadali hao, oui Mbotsozi bonjour, wadiwazao owawazaya. Oui mwana Mabodi, wadiwazao owawazaya. Hauka ngaridjoka mwanamshe nde uko ufikiri ya mzaya. Sha mdrume yo mkinisha hadiwaza, sha tsi turamu. Dahu, ndiwazi mdzadze hangu. Sujet ya mwando, hauka inu ngaridjo ipviriya, ntsi parmi ne ze sujet rilo nizo sha ngaridjo ipviriya. Sujet ya mwando, couple ikao, ye mdrume woyi ngena ndrwashe waili. Ngambisha uka ngena ndrwashe waili. Haka ufanya daye ne mdrumshe wahe, ya mlola, he sharia sha Mngu na mtrume, ye mdzima, haka ufilme, subhanallah. Haka ufilme. Wo nde mdrumshe wahe ye mdzima. Hafilme mdrumshe, naye pvahe haheya, pvwafanyao zina ya Latwifu. Subhanallah. Mwanadamu ngorongo risque. Oui, Isco Madrid. Wa alaikum salam. Ufilme mdrumshe haho, mdrumshe ikao ngawe dawe naye 24 sur 24. Mdru ngu filme ya hundre mana hindri. Mdru ngu filme ye mdrumshe wahe baada wandru ngwatseyao wahundre mana hindri. Ze conséquences nda zinu. Ezi ajali zidjendao. Ngaridjo hudja harumwa e sujet iyo. Hafilme mdrumshe, ye mdrumshe wa pvili, ngiyambisha uka ye nde yaone, haone video soma mdrumme wahe hayipartage, hayitsambaza. Wa alaikum salam Asia. Oui, le grand DJ Sai. Yo nde sujet ya pvili. Sujet, yo nde sujet ya mwando. Sujet ya pvili. Mdzadze mkomori yahuliya shababi iPhone 13 Pro. Hari hawara hahe. Ngumwandzo. Rangu usiku yahuliye motro woye iPhone, ye shababi woye mdzadze nguparo shababi katsudjusa. Nguparo shababi katsurenga. Ola mdzadze hambiye shababi ya ukaya, yeka ngumprofite yarenge telefoni ya mhuliya yende zahe wake kwaonana, ngudjo monesa. Apvasa rizambao. Ye mdzadze wo hapvuo wana hahe, bo wana hahe wa mavayu. Wao kwado ezito ho uwa, hapvuo wana hahe. Watsahe shababi woyi wamuwe. C'est vrai, o wana wa débarqué ho dahoni wamtsahe, iho ikao ya hébergewa, kwadja mparisa. Ho dahoni iho waripara, nane shababi waripara, harambia ze détails zontsi pia. Subhanallah. Hapvuo wana hahe wende wauwe, ye shababi hawara hahe, bahari hamhuliya iPhone 13 Pro, rangu usiku yarenge iPhone, katsushinda yamwona waonana. Ye shababi ngudongo esquive, na zimhundre ni bo wadzadze. Mtso urespecte wandru wa umahanyu, mwa respecte ye sheo shahanyu. Oui, Shahiri Pro. Ngaridjo hudja yo nde sujet ya pvili. Sujet ya raru. Mbaba yarenga wana wararu udja hunu manga. Mwanamme mdzima na wanaume, na wanawashe waili. Ye mbaba ola na yo wababa wendji katsudja warongoze pvanu, wazifanyao. Hawa déclaré comme quoi wana hahe wawaswili hunu Farantsa. Yeka haka pédé, yapvo hata mna mwanamme hadjwandza yamtse. Hadungu ye mdzima, ngudongo lala naye, badala ya uwa traumatisé, baanda yedi ya wa déclaré warenga hudja hunu manga. Haprofité baada tsi mbaba haho ya wazaya shari wo mndru wa fami. Ye mdzima haharaya hamwambia ya ukaya kaina ukiri. Kaina ukiri papa. Koma wandzo ulale nami. Na pvo mi mwana haho. Ye mwana haho he makartasi. Ye mwana haho wa kifami. Ye mwananya hamwambia, ye mdzima hamwambia mwananya ukaya, ye nguhara yo urende, ngudjo enda rimenyele makartasi. Ngudjo enda ribloqué makartasi. Kana ushinda ya bloqué, parce que msamnikiwa. Msamnikiwe makartasi nga nkodeni hanyu. Ngawone passeport yaho. Ngawone carte d'identité yaho. Koma yadjoka ushinda ya mboheni. Ngumtraumatiseni baada kamtsudjuwa. Ngummenyeloni baada kamtsudjuwa. Harenge mdzima, harende sac de frappe, ye mdzima hatria frame hamba non, je peux pas. Ngamdjo dja rongoze mdjomba woyi, haukaya nimrongoza, mimi tsimrongoza. Hanambie mwanamshe ngumkazo ndrabo. Tsihadisi nda mi ne wapvili, e wapvili hamba c'est vrai, ba mimi hanifanyazo. Ngamdjo dja lancer mdjomba woyi, mbaba woyi ulo Marseille pvanu, mbaba wa mabangwe. Mwanadamu hama ndo yatsona ziri sawa. Ikao tsi ndo ibasi. Watukufu, ngamdjo harumwa ze sujet. Ngamdjo harumwa ze sujet, ngarimonesao ni photo la shababi ikao mdzadze wahe nge Marseille pvanu. Owanashe wahe ngwao pvanu. Depuis 2018 kwatsudjuwa ehafu. Ye ngena muo, Mnyezi Mngu nadjaanlie ukaya ngena muo, ho handza he Rabbal Alamin. Na mpartage ye video hata wababa mapvaha, wa déclare wana, walo hunu, wandzo wawale, ngaruwarongoza usiku wa leo. Watukufu, e mwananyasi woyi, woyi Mkomori, ikao mdzadze wahahe nge hunu Marseille, owanashe wahe ngwao hunu Marseille, depuis 2018, kwatsudjuwa mbapvanu ikao ndo yaliyo. Kwatsudjuwa hafu, kwatsudjuwa ngena muo. Sha ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya ya ukaya ngena muo, ha ukaya uhoza, yo nde maana, sha Matwiramu, yentsu ya paro opozwa suala. Bo Matwira, epvanu uka wambilwa uzaye mwanamshe, uzaye mwanamme, hudjomba uzaye. Mnyezi Mngu ahuhentsi zendo. Matwiramu hamba uka pvanu wao tsi wazaya sha wafu. Tsizaya majumelles. Matwiramu hazaya majumelles. Mnyezi Mngu hawatamani. Hazana mwanamme, Mnyezi Mngu hawatamani. Mi nde mhuu sha hanzaliya tsikana 3 ans. Yapvo wao ndja waona. Hamba wao Mnyezi Mngu hawazaya, aipvo nazaya Mnyezi Mngu hawarenge, hawatamani. Hanentsi za twilamu. Hanentsi za twilamu. Yapvo ntsina udja ndje nifanye shwaka kaili ye mwanamshe. Sha normalement, harumwa mdzadze mwinyi uzaya mwana, yo omba Mnyezi Mngu yazaya mwanamshe, ukaye mwanamshe ndo uko kele ndzizale daho. Mwanamshe ndo uko bako dahoni. E mwananyasi woyi hadjuha, rangu 2018 jusqu'à maintenant, mdzadze wahe katsudjo mala ni kaudi yaliyo. Ndo womba Mnyezi Mngu ridjali uke mwananyasi woyi, ngena muo za mwando. Haukaya, homdru résiste rangu 2018. Oui, le grand Ali Taoufiki, président du Festival des Comores. Respect mon grand, respect président. Utukufu waho Ali Taoufiki. Mwananyasi woyi yatsowone ha rangu 2018 jusqu'à maintenant. Ikawo mdzadze wahahe katsi tranquille. Mdzadze mwana ngudjoka tranquille namnadje? Hozaya mwana, yamlele, hata yadjiwa maana yambwa katsumwona. Ndo womba Mnyezi Mngu kangena muo. Wanashe wahe ngwao yapvo ngwa suivre, ngwanangaliya, ngamwaono. Ndo womba Mnyezi Mngu kangena muo. Haukaya mdru yozaya mwanamshe, na kena shonga hata, yaklawe hata, sha un jour, yo uredjeyi ho dahoni. Bayi ke ndo wana wazalwa pvanu, un jour. Sha mwananyasi ya mwando ikao kartsudjuwa iza mwando natsukana muo. Hayini décision yarenga, yeka katsuandza one mdzadze wahahe, yeka katsuandza one famiyi sha natsukana muo. Insha Allah. Mnyezi Mngu yadjaliye mahala ni kaudi yaliyo, yo udjo mwona, yamnike makalima mema, yamconseiller, yamwambiye ya ukaya kapvana hindru dja mdzadze. Oui, Bruce Lee, mon frère Bruce Lee. Respect mon frère, longue vie à toi mon frère Bruce Lee. Yamrongoze, yamnike maelezo zaidi, yamwambiye ya ukaya kapvatsi hindru dja mdzadze. Sha eza mwando ndo uomba ze dua nyi wanadamu ikao nde mnidungao. Insha Allah, Mnyezi Mngu yadjaliye kangena muo. Mnyezi Mngu yadjaliye ko mahala nikao yaliyo ngena muo, insha Allah. Hauka depuis 2018 jusqu'à 2023. Yambwa mdru katsudjuwa mdzadze wahahe. Katsudjuwa ye famiyi yahahe. Katsutunda ye famiyi. Est-ce que ha windji 60% mdru ngudjo ambe yeba wo kadjaulwawa. Yeba kadjangamiziwa. Ho handza he Rabbal Alamina, Mnyezi Mngu nadjaliye kangena muo. Yahundre wandru, wamweleze, wamnike makalima ya conseil, yadje yaone mdzadze wahahe yatsidjoka iho, hambilwa mdzadze waho hafu ngaridzi hawo. Wadzadze watru wakane muo hata hale, riwalele, riwandze, riwandzize, haukaya ye mwenye uzaya mwana, wo handza yalele. Wadzadze watru warilele, sha sisi ridungwe hawa nafsi. Ho handza he Rabbal Alamin, neze amina ikao ndo mdjo uzitowa yapvo, Mnyezi Mngu nadjaliye uke shababi woyi ngena muo, opvahanu ikao ndo yaliyo, yahundre namna yaredjeyi, yadje yaone mdzadze wahahe mwenye humzaya, ba mdzadze wahahe nge Marseille pvanu, owanashe wahe ngwao Marseille pvanu, ikao mwananyasi woyi, katsudjulihani hamba pvahanu ikao ndo yaliyo, yeka nge Bretagne, hayina pvahanu ikao yadjoka ukaya, reka Paris, reka mahala yontsi piya, then udjo mwona namwambiye ya ukaya, redjeyi mdzadze wahaho ba mdzadze wahaho ngena hamu, redjeyi mdzadze wahaho ba mdzadze wahaho katsuhundra ruku, redjeyi mdzadze wahaho ba mdzadze wahaho katsulamba hindru yadjosiha ho mbani. Ho handza he Rabbal Alamin, Mnyezi Mngu nadjaliye ke mwananyasi woyi ngena muo, haukaya hodja pvanu ronese le foto lahe, yarambuwe ya ukaya ye famiyi yahe ngwaona hamu yahahe, owomba Mnyezi Mngu kangena muo. Watukufu wa djamali, funga djwa harumwa ze sujet zahatru. Sujet ndraru. Sujet ya mwando, couple. Mwanamme yalala ne mdrumshe wahahe, ikao hafilme mdrumshe. Apvasa rizamba yo mwanamme hari ngo lapitali. Harimwa ni crise. Ngamdjo dje rimrongoze pvanu. Rirongoze hari nde mdrumshe wa pvili. Allahu alam. Idjo mkinishiha ke mdrumshe wa pvili nde yarenga ye video yahe mdrumshe. Ewasaya yaipublie. Ngamdjo dje rimrongoze pvanu. Video, message ya pvili. Mdzadze mkomori yapvuo wana hahe. Wende wauwe shababi yakauyenshi ndaye naye, yakausorte ndaye naye, ikao hahuliye shababi wo iPhone 13 Pro. Rangu usiku ye shababi yalone iPhone ho kodeni, ye katsukiri yaonana na ola mdzadze, ye mdzadze hamwambiye shababi ba haka hamfanyia message écrit na vocal WhatsApp, yapvo mwelewa. Dje rongoze wadzadze wa Zulu. Ya Latwif. Rongoze wadzadze walo na ze problème zitswa. Yadja pvanu tsi répondre tsamba ngoni manyolo direct. Hayi? Mndru hapara tsi kupe. Pvona kupe mndru naziye. Yapvo tula mnge occupé. Sha mndru ngu paro ya insiste, ya insiste. Sujet ya raru, mbaba yarenga wanahe udja hunu, wana wa fami, wanawashe waili na mwanamme mdzima, harenge ye mdzima hamrende sac de frappe, ngudongo mla, hadungi ye mdzima, mdzima haraya, habalili ye mdzima. Djuma utso mtabisha na umdéranger, na uwa intimider, yo hamba ngudjo mbohe makartasi, ngadjo dja pvanu djeli warongozi. Watukufu, ngamdjo harumwa ye sujet ya mwando. Ye sujet ya mwando ndo ye mbaba woyi. Mwanamme tsoyi. Ikawe mwanamme, ye mwanamshe hapvuha harumwa ye région yahe Hambu. Ye mwanamshe hapvuha harumwa ye région yahe Hambu. Ye mwanamme, je sais pas, Amahame, je sais pas, dahu, bon, amwishiyo ndo, imana, bon, arrête. Ce qui est pire, c'est quoi ? Bien sûr, mon frère Bruce Lee. Ce qui est pire, ye mwanamme woyi, nge harenge na wanawashe wandru washe waili. Hakaulala ne mdrumshe wahe mdzima, wanu ngwao Komori. Halala ne mdrumshe wahe mdzima, hamfilme, pvo yamtsondzao, yafanyo ushamfu, ngufilme, alhamdulillahi hadjifilme pvahe. Wandru wamrambuwa. Wandru wamrambuwa. Ishi ntabisha one za ndéranger hindri. Ipvanu mdrumshe wahaho ulo ndawe naye 24 sur 24. 24 sur 24. Ikawe 24 sur 24 iyo, uwo mbwiwi wahaho, ujere wo, ulo ndani haho, haini wakati udjo kahandza ngodjo djuwa upvuwe tunda ule. Ngodjo djuwa ule. Pourquoi mfilme wo, o wanadamu wanu kwatsu wemezitswa? Ipvanu wanadamu wanu ngwao djeze esprit zao. Ipvanu wanadamu wanu wali hitima. Ya Latwif, Mnyezi Mungu naripvwene shari. He mdru filme mdrumshe pour avoir quoi l'intérêt ? Ho mdru filme mdru yahundre mana hindri. Ngamwandzo ndjuwe. Bo wa Komori. Ranyi wanawashe, ranyi wanaume. Mdrumshe wahaho, wamlola. Ulo ndawe naye 24 sur 24. Ye ho mfilme, ugarde vidéo harumwa ye telefoni ngiyo na mana hindri, tsawe hutombe dans le coma. Hwambilwa ukaya ye vidéo wakaufilme mdrumshe wahaho, pvo mwakaufanya, isa itulwa harumwa ye réseaux sociaux. Huremwa ni AVC, hau huremwa ni uwade. E izo kudjadjuwa. E nyi kamdjoishiya Capitaine Djiba yo zamba. Nyi kamwishiya Twilangu yo zamba. Si uzamba, si uzilaani. Mdru kadonika inu confiance telefoni. Ngiambishihao ya ukaya, hale mdrumshe wahe wa pvili, subhanallah, yeka izo kweli. Hale mdrumshe wahe wa pvili, haone ye vidéo yahe mzade we iwa aye mdrumshe wa saya, pvo yafanyao hairenge haibalance, subhanallah. Woyi hawara, woyi hamfungiya, mwanamme yo udjuwa ulola wandru washe wane, o usilamu permettre, uruhusu. Yapvo ika kweli mzade woyi ndiye yarenga ya publier, ye mwanadamu wa pewu. We mwanadamu wa pewu. Yapvo mdrume waho bidi yahunike twalaka yahufunguwe. Hauka yahukandza umtsuwe nguo. Ukandza utsuwe mdrume waho ze nguo. Ukandza utsuwe ye, ani, ye mdrumshe wahe mdrume waho. Welewa? Ze nguo. Husa huwatsuwa ze nguo. Humsidjine ka izo kweli. Ngamlidi nabe ye ka izo kweli. Ye mdrumshe wa pvili, ndiye yatsambaza. Wa alaikum salam Fazak Izaf. Sha ye pvwela ndzula mbe hindri. Zabani lo nyi wanaume ikao mwala hitima. Pourquoi tu donnes confiance à ce putain de téléphone ? Pourquoi on donne confiance à ce putain de téléphone ? Ce qui est dedans. Wa yinu, ani zinu application zidjendao. Telefoni zinu zo uhibwa. Telefoni zinu zo urengwa. Oui, Abubakar Samira. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Henu lalo ne mdrumshe nde mdrumshe waho, we mdru déjà ulona. Comment dirais-je ? Ulona mbwiwi wahaho, wa uwala, wewe. Ngo urengo, usidjini, 24 sur 24 ngodjo djuwa ule. Haina dakika udjo kandza, ngodjo andza ule. Mwanamme hama ndawe ngo filme mdrumshe urende. Ngamfilme wo mrende. Ya Latwif, epvanu wanu ngwawemeziswa. Sawe apvasa ari huremwa ni crise. Ha? Huremwa ni crise. Bari huisha ke video itsambaliya. Ye video ilawa. Pourquoi mgarde, mimi epo ntabisho hindri. Ngamwandzo mdru anambiye ye faida ikao, ye ufilme uhantsi harumwa telefoni. Ye faida ya ufilme mdru hantsi harumwa telefoni hindri. Wende mdrumshe wahaho wamlola, mdzadze waho wanaho. Salamu wana zina. C'est quoi ça ? L'importance, c'est quoi ? Faida ya udjuka wihundra hindri. Ye madjitso nda yanu mwambiyo nyontsi piya. Haukaya wendji wahanyu. Na mazabibi wendji ridjula nao. Ngamina wanama, wendji nwadjuwao. Mazabibi wendji ridjula nao. Ngamlindo mdru harumwa piège. Haina mwanama, mwanama, mwandzani wangu. Ikao si upartage. Hama Baudry, na wasaya, wanadamu wendji, mes copains. Hama Dambaye, Milasi, wao piya, wanadamu wao piya. Kozasi, Papa Joe, yapvo mvumbuo mes proches. Heni mdzima ndjwenda hata nde mwandzani wangu. Ndjo uparisa usiku. Wafanya erreur ya ufilme. Hau mafoto ya wanawashe. Ntsina udwa mdjo wavumbuwa direct. Haukaya la plupart ya mazabibi wendji walo Farantsa pvanu na wadjomba wendji nde visi yahao. Nene foto la hawazi ndo angaliya. Bu wafanya video ndo ona. Ngwatsongo upveshewa video za ushamfu wo garde. Yapvo ngamwambiyo wandru nda miswafi. Heni mdru ndjwenda tatsidjuwa. Ya ukaya hafanya mwanamshe foto la hawazi. Hau hafilme mwanamshe ha garde. Wo usiku video ye udjo balancer. Ngamdjo lo wana mo ndziani ndami nanyi. Yapvo mvumbuo wandru ndami rangu. Ngamdjo mpublieni. Nidi nsihane ndami nanyi. Yapvo ngarendo en général. Nyi wanaume makaliboshi. Nyi wanaume mwala hitima. Na mrespecte wandru washe wahanyu. Pvanyi wanawashe. Ye udjona mwanamme hatowe telefoni, adjuse telefoni. Wakati ikao ngamwamfanyao ze besoin zahanyu. Mwambiye, latse telefoni hula, baina al-mashriq wal-maghrib. Laisse le téléphone à côté. Sha, nyi wanawashe hama mli hitima, bese ka déjà, mdjiya ye shahawa, nyi kamdo penser ye danger. Nyi kampenser ye danger. Nyi kampenser zidjao. Woyi déjà hafilme mdrumshe. Sha ngadjaka upenser ukaya ngedjo enda hata ipartagewa. Ngedjo enda hata ipublier dans les réseaux sociaux. Apvasa ipublier le mdrumshe. Naye ngwaone hao pvwachara, pvwalo ya pvwatsongo fanyize behambi. Wo mtsondzo wa batane. Subhanallah. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Wanashe wangu namdjiye ankili. Wende mdrumme hahe. Oui, Kala Robi, bonjour. Wende mdrumme hahe. Kadja yetsi nde ya publier, ngam amini ka kadja publier. Beka yende ya publier. Kadja djo remwa ni wade amba ngupvi wa lapitali. Kadja djo ka harumwa taabu za santé. Raidi hesheke video i publier lo. Sha mi ntsoliwa, pourquoi mfilme o? C'est quoi l'intérêt pour voir? Ngwandzo angalie ze filmu za porno. Wa alaikum salam, Hasbogos. Ngwandzo angalie ze filmu za porno. Ndjiya harumwa ze site. Ze site ngizo apvo zontsi piya ndjiya wangalie. Ufe matso. Ha? Sha ndo ukaya ele fleury lahaho wewe. Uligérer o en live. Udjo udjuwa ulikome heli wandzao. Ulipvapvare heli wandzao. Ngwandzo ndo langalia harumwa udo. Ye ladha ya udo, ne ladha ya live en action. Ye ladha ndayi, ye ladha de ka ngwanga wa live. Ye ladha de ka nga wa live. Sha ngamwandzo mdo tunda, mkantsi muhazini, hau je sais pas, udo angalie mdrumshe pvo mfanya ushamfu. Mnyezi Mngu naripvwene shari shanu. Pvanyi bwana sho hatru namdjiye ankili mletse sinema ba ulisa. Ulisa. Mdru nambiye mdrumme hahe ukaya ntsuhunika uaminifu, désolé. J'ai pas confiance. Mwambiye mdrumme haho ukaya non chéri, laisse le téléphone. Ba ike ngawe witanda dju hulala. Upvaya soutien. E mdrumme haho ngena téléphone. Mwambiye chéri, laisse le téléphone à côté, ou pousse-toi là. Arrête de me fixer comme ça. Parce que ngapvo wanaume wakoona ya ukaya, je fais ça, usiku mdrumshe yadjo amba katsunandza, hau ha change, je vais lui balancer. Wa alaikum salam Simba, je vais lui balancer. Iyo nde heli wako ufanya. Halafu wendji wahanyu, ngamrudi nimwambiyeni, wendji wahanyu nyi wanawashe mlo pvanu. Hau nyi wanawashe piya la plupart yahanyu. Ngamniko wandru waume wahanyu confiance. Ngamniko zawara zahanyu confiance. Ngamniko makaliboshi yahanyu confiance. Faut pas donner confiance à un kaliboshi. Faut pas donner confiance à un mari s'il s'agit ndrongo za ufilme. Tso iha filme. Apvasa nge harumwa ze échec. Nge iho djuma udjifikiriya nayi. Baanda déjà mdrumshe wahe nguoni hole bakuli. Baanda habwarara ngutsongo lila zililo za batani na zililo za mafitsi. Hari pvala ngudjibiwa. Bahari ngufilmewa. Honte à vous. Honte à vous, toi et ta femme. Honte. N'importe quoi. Ntso ustehi wa mzani, ntso ustehi wa wadzadze wanyu, ntso ustehi midji yanyu, ntso ustehi ze région zanyu. Sha ni mdru yende hata ya shetwani ya mdjiya, yalona le penzo, il passe même pas les conséquences. C'est pas obligé de filmer. C'est pas obligé. C'est quoi l'intérêt de filmer ? C'est quoi l'intérêt de filmer ? Tu filmes d'avoir quoi, le corps de ta femme ? Ngamdjo nimwambiyani bo wanawashe, hauka nyi nde mlo ne ze problème, mwamba nyinyi zitswa zahanyu, nyi kamwandza mwelewe. Ngapvo mwanamshe ntsiyo pvanu hadungu mwanamshe hama ndaye paro tsuha ze nguo. Hamtsesheya, hamba djau, hamtsunu, kapvadjapvira même pas 2 mois, pvahe hapvehe yahe. Haipvesheya mdru. Faut pas rigoler. Wanu ngwaona besoin ya dua. Wanashe watru nganyina besoin za dua. Sha kamtsina besoin ya rigolage. Na umoke. Na mwambe ze dua be mfa leo tsi nde mfa maudu. Ba nyinyi nyumba ba ya heni ya lodeni wahe ya mwandzawa. Yapvo ngudjo djo mbuliya le fleur li filme, ro dingoni ro usoni, ni filme, ni pvenuwe, subhanallah. Ngamrudi nimwambiyeni, ye mfa leo tsi nde mfa maudu. Mdru na tsitse. Na mwambe ze dua. Ba windji nganyi yapvo ngamdjinikao uaminifu ya ukaya tsi ndami. Windji nyi mlo yapvo mnika zawara zanyu confiance. Windji mlo yapvo mnika wandru wahanyu confiance. Heni mwanamshe ikao udute mdrume wahahe nende arenge telefoni yazime. Na mwende mwatsaze telefoni za wandru wahanyu, mzime mafoto, neze video. Mdru natsinike mdru confiance, mdrume udjo hwenda zahe. Mdrume udjo umana. Ngapvo wanaume ikao walola wandru washe wahao, wo ugarde mafoto yala neze video, maudu ka ngwandzo wamane, wado wafanya chantage. Wamba ngonrontsi, wamba kutsunandza, ndo djuwa ka ngamina foto tsalinu. Ndo djuwa ka ngamina video yaho, heni wakati udjo décider hunu toda huni hunu, ngamdjo li balancer. Izo ndziya za wanaume wako urenga wado rumiliya wandru. Izo ndziya za wanaume ikao udjuwa usortir na wanawashe, waenshi na wanawashe, warenge d'une manière za ndrongo ikao ngedjo wasalise, wasi yapvo wado wafanya chantage. Ngamrudi nimwambiye nyinyi wanashe wahangu, respectez-vous s'il vous plaît. Na mdjistehi wado hukana baraka. Na mrentsi hukubali wandru wahanyu, be mwanamme woyi hafilme mdrumshe, hamfilme wakati wafanyao, hamfilme wakati ikao nde amtsondzao, hafanyao amni hamfilme, ikao hare ya publier video nde mdrumshe wahe wa pvili, harenge na wandru washe waili. Wa alaikum salam Zala Manguni. Harenge na wandru washe waili. Hende halala no ya filme, yapvo djo mkinisha kawola, yakaurenge hari ye mwananya ya mbalance, ya msisa harumwa réseaux sociaux, wani djo mkinisha kapvahe mdrume hamfilme. Wani djo mkinisha kapvahe hafilmewa, pvahe ngurengo wo yasa yaona, baanda ngena ngoma ya balance, na pvale djo mkinisha kata pvahe hafilmewa hula, subhanallah. Yeke mdrume waho hatsodjuha yapvo. No usiu, habale video ile dani kaula, mpatsa imbu ba. Haukaya mdrume hama nduwo yapvo haina mdrumshe yalala naye, yo handza ya filme. Wanashe wahangu, respectez-vous, ya Latwif. Respectez-vous, wandru hukana baraka. Na mstehi wadzadze hanyu. Na msikini wadzadze hatru warizaya. Na mrespecte la personnalité ikao nganyi nayo. Heni mdru ulo na hawara hau mdrumshe, hamtsodjo rudi tsena. Nyi mlo TikTok, nyi mlo Snapchat, nyi mlo Instagram, wendji wahanyu wanawashe. Ze video zahanyu nganyi, ziwazi zahanyu ngizo harumwa ye makope wahanyu. Nganyi na video za ushafu za wanadamu wendji mwanika uaminifu. Ngamfikiri ka izo kazina uparo djo lawa. Na mdjitapiliye le plus vite possible, ani mlo darenge telefoni yahe hawara hahe, ne fiancé hahe, ne shonga ipasisha hahe, ya bezi ya zime. Ngamrudi nimwambiyeni. Pvanu ngapvo wendji mdjo kantsi apvo mdo nangaliya, ha? Kashirwani wo, wala déjà nyi hata mfanya. Pvanu problème nyi hantsi ya ukaya, haina hali, twiramu, heli nimwandzao, heli yanandza ukana subuti yani filme. Izo ndizo kamtsuyelewa. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema. Ye mwanamme wayi tsi motro mtiti, ye mndru mduhazi. Hauka hatape dans le quarantaine ngwendo. Ye mndru mshe wayi hatimizi dans le 35 ngwendo. Na wakantsi yalale, ha, zililo za kiulaba na mafitsi, na zila zililo baada ngufilmewa, yafanye semblant, na mretse cinéma ba ulisa. Alaikum salam, Huza Masongi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Latwif. Mnyezi Mungu anike wadzadze hatru roho nkuu na sitara na subra. Ndugu Hamada zinu mwanamshe katsudjifikira kabana usidjini hu mdrumshe. Mdrumshe ndo uko usidjini hahaku. Hayini mdru nyi wanashe wangu nyi mlo yapvo mnisuive wonyani wadzadze. Hayini mdru narenge telefoni yahe mdrumme hahe yatunde, chéri ye kudja paro fanya foto lahangu. Chéri ye kudja paro nifilme. Chéri ye kudja paro, namfanye, namdje mwa zi telefoni zahawo mtunde, mtsifanye bêtise. Ba couple yo umenyeha, couple yo uhisa, mariage yo udjuwa uhisa, namtunde ze telefoni za wandru waume hanyu, namtunde ze telefoni za eze hawara zahanyu, namzitunde, yaani mndru atunde ze telefoni, mwangaliyo, ngamtundo, yaani mndru natsi ikane confiance, ngedjo mkinisha ngudjo mshanani, ngwelo bo mwanamshe. Ye mdrumme haho ngudjuwa hwangalia uka ngena accès libre andjo mshanani. Na pvala ngena telefoni ngufanyo semblant ngu filme. Mndru natsabe ukaya no, mndru katsudjuwa. Wakati hindru wafilmewa. Wakati hindru wadjo filmewa. Namtunde bwana sha ngamdjo ditsena nimwambiye nyontsi pia. S'il vous plaît. Oui, bonjour Warda Omar. Hayini mndru natunde mdrumme hahe. Ngamdjo di nimwambiyeni, s'il vous plaît. Avant qu'il soit trop tard. Pvanu video tsi laila wenda walala ufanya oye mdrumme yahufilme. Hau mfanya umfilme. Ngedjo mkinishiha ngawe hondani hulala ngawe hawazi. E mdrumme haho yabe ila archive ya walale baada ngudjo ka ngudjo haraya yahufilme. Ya garde. Ngedjo mkinishiha ngawe salle de bain ngwelo, huva ya slip. E mdrumme haho yalawe hula, wende mdrumme haho ngena droit ndjo salle de bain. Yahufilme, yakane telefoni yahufilme kutsudjuwa ya garde. Ngedjo mkinishiha, ngawe ndo naye o mdrumme haho hondani, yase pvale yahufilme. Na pvala kutsudjuwa, ça arrive. Ye mana ba ukaya namuwapvohe ze telefoni zawo. Ngamdjo ka wendji ngwadjo uharaya, baanda ngwaona unafiki, wira niya ghania. Ngwaona unafiki, ngwaona wandru hawo ngwadungo collaborer pvwadzima, ngwaona ye makaliboshi wa hadiso pvwadzima, yapvo kamba chéri, nike telefoni yaho ntunde. Kamba hindri, bahi ka haraya, pvala ngu harayo, baada ngena mna unafiki, ndena mna motro wadungo uhadisi. Yapvo ho hambia ukaya, ho kubali nike telefoni yo problème. Kana uharaya ukaya katsunika ukaya, non, non, non. Ntsina manu pvale sha ngudjo kana harara utsidjo parisa conversation. Désolé, basi mi ndezitsesao. Yapvo apvasa wedjo wadjo uniyenge. Mnana maturamu. Ngwandzo unika ma problème. Ngwandzo urizika manye maturamu. Namuwapare mlegeze telefoni zawo, mtunde. Baba mi yafilme watsi ndi yalala yafanyao. Ngedjo mkinisha wo mwanamshe ngawo salle de bain ngoyelo. Ngawo salle de bain ngo siwaki. Baada ngawo ndo ne mdrumme haho. Sha hudji, ani, ngo, hutsuwa ze nguo ko ngawo ndo ne mdrumme haho. Bahe mdrumme hakane telefoni, hani pvala ufanya mna souvenir ya ufilme, ya ufanya na mafoto, ya hentsi, zila kutsudjuwa ukaya kudjaka au courant. Welewa, yapvo leo namfanye namna, bwana sho hangu, wallahi ngamwambioni point iyo. Namfanye namna, hayina mdzima harumwa nyi, mwambiye wandru waume hanyu kaya nike telefoni, yapvo ngamdjo ka nga wanaume wendji. Pvo ntula Mungu ntsaho ngo hindri. Ntula Mungu ntsaho ma problème. Haukaya wendji ngwadjo uharaya. Parce que ngwadjo ona ya ukaya, nanyi s'il vous plaît. Yo udjwambiye mdrumme, mdru natsindja ma conversation. Chéri, buwa hula he mafoto. Ngedjo mkinisha ka ngena ne mafoto yahe motro yahe komwele ya Messenger na WhatsApp. Olewa, mdru mwambiye chéri. En tout cas, pvo masihu ngamdjo kana besoin telefoni yaho ntunde. Yapvo ka ngawe na wana zindru wendji, ulo na yapvo wa effacer, hau wa déplacer watria mwa mna application ukode, wakati unike telefoni ntunde. Olewa, sha mdru atsende yapvo. Nike telefoni yaho, yapvo ngamwandzao umani. Mdru natsabe nike telefoni direct. Parce que mwamba hunike direct. Yapvo ngodjo kaya yo bo mdru hangu, yo de première, troisième guerre mondiale, hauka déjà ngena na ndrongo yahe pvala. Olewa, ngena na ndrongo yahe pvala, kana uparo djo kubali, kana uparo djo elewa. Mon frère, je suis en direct là. Je suis en direct Facebook. Wewe, kana uparo djo elewa. Yapvo namkera di bwana sho hangu. Hayini mdru nalahe mdrumme hahe, ya ukaya chéri. En tout cas, maudu, ngamdjo ka ukana besoin he telefoni yaho. Ntswandza ndja ma conversation, ngamwandzo nangale est-ce que ngudja tso subilwa. Wanifanya na mafoto, je sais pas. Ngamwandzo ndjuwe, est-ce que kudja subilwa? Yapvo ngamdjo kona damu wendji wadjo be bwana woyi harilemeza. Bwana woyi nguri dérange. Izo zontsi piya ngazidja ho utshafu ikao ngarufanya si wanaume. Izo zontsi piya ngazidja ho hasibabu ndo, yaani, ndo usara mbapvi rufanya o wandru washe hatru. Ndo utshafu rufanya o wandru washe hatru. Woyi hafilme mdrumshe wahe. Hawazi. Ye video ngiyo harumwa réseau ngezunguliya. Yo nde mana rambe helilo, yo katsu hamba sibabu pewu, ngaramba wanashe watru wake ma vigilante, wadji protéger. Wahifadhwihe. Na mwambiye parce ngwadjoka kwana ukiri. Sha mdru atsi mwambe nike direct. Hauka yehenu djuwa be mdrume. Nike téléphone direct, yapvo ngwandzo umani. Yapvo ngwandzo umani. Chéri, maudu amdjuka ukana besoin ne téléphone yaho. Amdjuka ngana besoin ne téléphone yaho, ndjiye harumwa. Olewa, nindjiye harumwa galerie nangaliye, ba mina harara. Bo she, ngontsi kama mimi mdru nadjo subuti no. Heni mdru ufanywa biye tswa ba ntsina usubuti ni amini. Nge mdru hadja zifanya. Ngarendao harumwa e sujet ndrwadjina. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema na mwiso mwema. Watukufu, ngarendao harumwa e sujet yahe mdzadze. Ngarendao harumwa e sujet yahe mdzadze. Atuke mdzadze we mi ndjampara. Ngamrudi tsena nimwambe ni ndjampara. J'ai pas cherché à l'appeler. Ye hadisi idjiri namnadje? Ye conversation tsi piya tsiwona wakati kadami ne motro ne famille. Ngede ne mdzadze ngasina mwaha. Yo uhadisi de naye, yo ulove daye naye, yapvo wandru wontsi piya ni mdru ngudjokana harara. En tout cas, wo katsina mdrume. En tout cas, wo katsina mdrume mdzadze uwo. Wala kana mdrume wa mana. Hadja hadjuwa na mtreze cœur parce que ngapvo signalé wo. Mets le j'aime et le cœur, s'il vous plaît. Ye motro ola ngede naye ngasina mwaha. Ze conversation piya tsiziwono, tsione zambishiha, tsione mahadisi. Wanipara comme quoi confirmation yahe mdzadze baada hamhuliye shababi iPhone 13 Pro. Pvo yahuliye shababi iPhone 13 Pro, wakaudonana, wauonana, sho wadzadze wanu kwatsudjuwa keka hurenge mdru wa 25 hau wa 30, nawe ngawe na 50 quelque ngowendo. Yomkinisha wo yadja huprofite, ngadjo kama haba kadjahiya na âge. Amour n'a pas d'âge. Sheka leo hudja hurenge jeune, huzoweya ngwandzo umlise, umvaze, umnike mapesa, yarumiye, umhule téléphone, yapvo efasiri ya yapvo. Bo wadzadze, ye shababi wola kudja monesa ya hwandze ha mahaba, uka umonesa ndziya comme quoi ya hwandze he mali umnikao. Ya hwandze baada ngomniko mapesa. Ya hwandze baada ngomgate. Sheka uka umwandza ya hwandze ha mahaba, ngudja djodo mwandisiza mapesa, na nguo luxe, na makoshi, na téléphone 13, iPhone 13 Pro. Subhanallah. Ya Latwif. Ula mdzadze ikaubidi yaonane daye na ula shababi. Ula shababi kadjenda. Ula mdzadze hapare shababi, shababi kadjadjusa. Ula mdzadze mi tsambiye shababi, shababi hufanya nayi. Walewa, amba bo tula ngami dami naye déjà ngasina mwaha. À vrai dire, hanihule iPhone, tsikana besoin iPhone. Sha tsikandza, mimi ngamwandzo nizi, tsaba ye mwambiye, au lieu ya udo mtwawa, au lieu ya udo esquiver. Wa alaykum salam Rasmia. Au lieu ya udo esquiver, c'est pas normal. Eka hupara mdjusize, sha ngedja kaubidi ya hupare kakudjusa. Ha bo tula we tso sagili, eka hapara mdru eka couper. Bo tula we eka hapara mdru eka ziya. Wandru tsoko téléphone hata, c'est vrai bidi ruonane, sha tsilemewa. Nitsielewe shababi, mi ntsumnika hata haki, djeli ka ngamdjo mnika zi quatre vérités zahahe, tsimnikazo en live, ngamdjo mnikazo pvanu tsena. E udziro ukatsi da. Ula mdzadze waye hadjihundru. Je suis en direct Facebook. Je suis en direct sur Facebook. Ula mdzadze waye hafanya ula shababi message hamwambia ya ukaya, yeka karitsuonana, ngamdjo pvuo wana hangu wadje wahurégler. E message ngiyo yapvo, e vocal ngiyo yapvo. Ngamdjo pvuo wana hangu wadje wahurégler. O wana hangu wadje wahucorriger. Na pvo wana hahe wao bo Wakomori wao mavayo. O wana hahe wao tsi wandru wadjo djo wambe ngwamremao mabeye. Ye makalima, haina hali ye mdzadze woyi, hadjo ambiyo wana hahe, ya ukaya, woyi hawara hangu no. Est-ce que ye mdzadze woyi hambiyo wana hahe ya ukaya pvanu mwanamme woyi, ye shababi woyi, woyi mndru, sha sûr hambiyo wana hahe ke shababi woyi hamuhibiya. Hambiyo wana hahe ke shababi woyi hampatsa mapesa. Hanike shababi woyi mapesa. Oui, bonjour, maman chérie, Marie Youssouf. Hanike mdzadze woyi mapesa. E shababi, yo ugate shababi woyi pendant un an. Yo mnika mba indru hali. Yo mhuliya nguo. Hamhuliya iPhone 13 Pro. 1000 euros, hamhuliya. Ye shababi waye halemewa, hauya huye ye hakandza hundre iPhone, nge ya klawe, ola mdzadze baada ngwandzo rendez-vous yaonane nola shababi, ola shababi katsumdjisiza telefoni, ola mdzadze hapvuwa wana. O wana hahe wa débarquer yuhe shababi yako ukaya, yuho ya hébergewa, wendo wareme mlango wabuliwa, wakandza wamtsahe wamuwe. Yapvo ho muwa wadjo mfuma, yo ngaridjuwao. Oui, bonjour, Jesse. Ho muwa wadjo mfuma. Ya Latwif. Kwadja mparisa. Yo ndo wakati waka udja djuwa nipare waneleze. Ye shababi hanambiya c'est vrai. Ye mdzadze wo ngena à peu près 50 quelques, 54 ans, 55 ans. Hapvuwa wana hahe wende wawe shababi, bahari shababi bidi waonane. Ye hawara hahe, ye shababi waye ha esquive, ye shababi waye katsuhenda. Ye mdzadze ngupvo wana hahe wende wawe wo. Yapvo apvasa, baanda tsambe hadisi nga hunu Marseille, wapvuwa djwani. Hauka mi ntsuliya ho hufa. Moi, j'ai besoin que quelqu'un, mi na besoin. Mndru adje angale daraki. Haina mba kosa mi nafanya, na madhambi mi nafanya. Yarenge yarwawe. C'est ça. Yapvo bo mdzadze wewe. T'as pas honte? Kutsina honte? Urenge shababi, ngomvazo, ngomliso, ngomnuso, umhule iPhone 13 Pro. Mkana rendez-vous kadjadja, udje umpvuliye, umpvule mabandu wandzo ndo wamuwe, umpvule wana ho ndo wamuwe. Yeka wakamparisa pvo, wadjo mrega wende zawo ndo wamtimizi. Wautsi wandru wadjo hamba ngo wana onkole. Sha wo wadjo hudja dja fanya emba za miso zawo wende zawo. Halafu kamtsina hata honte. Urumo wana ho nde, sûr kudjambiya wana haho ukaya. Mes enfants, wo hawara hangu. C'est mon petit ami. C'est mon mec. Dis que c'est mon mec. Dis à tes enfants que c'est ton mec. Mais t'as pas dit ça. Wadzadze hangu. Haini mndru nadopvamba kabwa ya sawa naye. Haukaya, ngaridjuwa ya ukaya mahaba kadjaheya na âge. Amour n'a pas d'âge, mais on force pas amour. Amour, ça vient, ça devient toute seule. Ça vient toute seule. Quand tu ressens, elle ressent. Quand vous partagez avec deux cœurs. Mais pas que on force amour où tu donnes quelque chose à un mec et mwanamme ula ya hwandze. Ngodjo mnika ya hudjivize baada wandzo ya hudjivize. Ça arrive. Mwende mwanyise madhambi yao. Sha ngwandzo mforce ya hwandze. C'est pas bien. Na mdodjuwe fasiri ya mahaba na nyandzo, na relation ilo vraiment soudée et collée. Mahaba yeka forcewa, yo ukaya avec patience et compréhensive à les deux personnes qui collent. S'il y a quelque chose ou une masse qui se tient. Mdzadze hama ndawe, désolé, mais t'as pas honte? Urumo wana haho wende wauwe mdru ikao, bahari kamdjashinda mwaonana. Urumo wana haho wandzo ndo wauwe shababi. Ikao hari mkana rendez-vous kadjadja. Ye shababi hamba bo Twila kana ushinda ya waze. Wo usiku na unana dami, ruonana dami naye. Ye kakire mdzadze wo ye mgiri, ye mdzadze wo na hila, ye mdzadze wo ye kandza, ye mdzadze wo kapara mdru ye kakupe. Nga wanadamu wendji wa unipara. Juste bo Twila tsupara nulauli. Watsuba ko telefoni hata mdru ado djisonya. Hey, madisa tsuna taranduma, huneleza tsielewa, mais faut pas rester, faut pas abuser, ha, il faut comprendre. Izo ndrongoo izo ngazidjiriyo. Halafu motro weyi tsimlaumu, nambiyenyi mazababi, s'il vous plaît. Ika kuna kaushinda wandze mdzadze, hau mwanamshe, hau demi yadjitoleya. Mdru natsende aprofite ze mali. Mdru natsende aprofite ze mali. Nguhontsuka ye mdzadze wangu djo towa 1000 euros ya uhule iPhone. Ya uhule iPhone 13. Ike yapvo mdzadze wangu djo hupva nafasi. Et c'est ça ce que tu veux? Imana ya utowe mapesa ya uhula iPhone, ya hugato hangaliyao, ndapvo wakati kadjo kaukana ze besoin zahe, umnike zo, yandzo ya huone, ya uke présent, ya hupare, udjuse, sha ngamwandzao, Mle ha hafula. Mprofite wandru, c'est normal. Waka mazababi wendji yo nde base yahawo. Kwatsu penser ya uka oui, je l'aime pas. J'ai pas de sentiments. Mais je vais y aller. La profiter, de prendre. E mdzadze we téléphone yahe hulu avec amour et la sincérité. Sha ye problème ndapvo ya pvuwa wana hahe tsi, ngo pvuwa wana ho ndo fanye. Wo nde wa muwe yafe. Atukoko wana. E shababi uhaulwawo. Yapvo tswambi wana ho kaya bande kamuwe shababi uwo. Na mtswenda mwatsahe tula mutse na mumuwe. Wakati yo kazina hambishiha. She kamuwe shababi uwo bo mdzadze wewe. Wandru ngwadjo hudjuwa. Wandru ngwadjo hudjuwa. Mwambiye shababi yahwere ye telefoni yahaho. Mwambiye. Parce que mi tsimwambiya. Sababu ndo djizo telefoni yaho. Ye pvanu kautsuhenda wonana ndo naye. Zinu kazidjadjuwa suli pvanu. Eka hwende hahuono, kamdjadjuwa suli pvanu. Sha mbali ya ndrabo na profit. Ngamwandzo mprofite mademi wa wandru, mprofite wadzadze hatru, mprofite wanashe hatru, ngamdjo utombe dans le bas. C'est ça. E wana hahe wadjo djadjuwa huwe. Hasibabu juste mna mwonano, mna mwonano. Husa urenga habitude wo henda yenda wamwone, yenda wamwone, hau mlole, ha ndrongo yo nyangu kenge célibataire. Mlole. Hauka we ndo hamba ngo ngawe ndo naye, huono kaye mndru mdzadze, na uhamba ngo assume. Huono kaye mhuu, na uhamba ngo partage ndawe naye. Huono kaye mhuu, na huono ya ukaya, ngo rengo isho ya huliyao. C'est ça. Ngono ka ngo rengo isho ya uhuliya. Ngo rumiye isho ya uhuliya. Mi ngapvo mwanamshe, ntsu manque respect, wona ka Komori, haka unandza ka unigati. Respect à elle. Sha baanda tsidja Farantsa, welewa, karidja elewana, ndjadunga na djwamba mudu na mprofite. Sha hawahi, alhamdulillah, Mnyezi Mungu amnika imani. Sha hawahi hakandza nsezise, haina mba hindru ikao yakayanika. Haina mba hindru akanihuliya, kandza nsezise. Nike djau, lipva djau, sisa djau. Sha Mnyezi Mungu amrengeze roho ya ukaya, zinu kazidjaumbwa. Kazidjaumbwa, ketsubidi ndje ntabishe Thuram, ni déranger Thuram, ba zinu kazidjaumbwa. Sha ndapvo naka Komori. Sha mwono woyi, woyi hapvuwa. Woyi hapvuwa wo wana wende wamuwe. O wana kawamparisa, o ngwadjo djudo mbapvara. Wao tsi ndo wana walo hunu wendao mo likoli, wao ndo wana ikao wasa wadjitowa fidiya. Halafu na mkera dhenyi mazababi mratsuamba ukaya, mimi amtsogo daba madjankudi uzima mro. Sibiri upvonesa dalao, ngamtsogo edane nipvone, na mretse ze profit zanyu, mretse batani yanyu. Na mretse ze cinéma. O wadzadze hatru, ika wadjisacrifier. E mademi wamba ngwandzao shababi. Hukubali hurenge, hu assumer usiku ndzima. La mhaundjiye wangaje. La mhaundjiye wangaje. Sha hwende humhombesa. Hakombara. Ngamwonanao, bébé, chéri, na pvala zila piya koshi ndjema, tu m'as manqué, na pvala zila piya ila iPhone nde itsahwao, t'es au fond de moi, pvala zila piya ila jean luxe nde itsahwao, mbali ya ndrabo hau profiter o wadzadze hatru. Pvanyu wadzadze, na mdjistehi, ngardjo ka mahaba, kadjahiya na âge, ewa 60 ans, ye udjwa ulolwa ni wa 20 ans, ewa 50 ans, ye udjwa ulolwa ni wa 18 ans, ewa 70 ans, ye udjwa ulolwa ni wa 30 ans, ça arrive, ya o mahaba. Ye udjwa mkinishiha. Sha mndru nadodjuwa opvahanu ikao nde yarwaliyao. Haudjistehi. She pvo mimi ndjo kwandza nuhambiye bo mdzadze Baraka. Kedjaka ubidi wende hata uhe masera hata uhe usiu. Pvo wampara tso udjusa. Wambe ngo mpvulo wana. Yo nde eru mimi na ulaumu ba. Tsi ndo upande ya ukaya ngawe na jeune. Non, pourquoi pas? Pourquoi pas? Maturamu, yanizaya, eka hende hata hatombe amour. Na bani hangu, ndjadjuwa ba ngamwengo mdzadze hangu. Ntsudjuwa mbe bwana, e bani hangu ka, fais attention. Tu aimes ma mère ou tu vas aller jouer avec? Si tu veux jouer avec ma mère, écarte-toi. Sinon, ngandjo hutimizi. Mais si tu aimes ma mère à vrai, y a pas de problème. Tu peux y aller. L'important, c'est que ma mère soit heureuse. Omuhimu mama hangu yake tranquille, yadjibiwa, yake content. Sha eka ipasa wewe ngwandzo wende wa mprofite ndo amba tsirenge mdzadze twilamu. Ho mabangweni ngamdjo hutsitse ntsingo. Subhanallah. Wanashe hangu, wadzadze hangu, namrentsi ze matériel za ugaspiller wanaume ikao, yapvo nyinyi nde mzayao eshonga, hauka mwanamme wadjantsu kaya ngumwangaliyo, ngomniko, wallahi, yapvo huka umwonesa ukaya, yatsihwandze ha mahaba, yadunge profit. Mbali ya uzulifu, désolé le kalima, wahamba uzulifu. Yahwandza watoto watiti, mdo walipva. Mdunge umramene yahulole yahwandze. Sha tsi mpaka udo mlipva, udo mgaspiller. Heno wakati mdjonana, umnike 50 euros. Heno wakati mdjonana, umnike 100 euros. Heno wakati udjo mwonana, enda hule le koshilo. Enda hule siriyo. Yapvo fasiri yapvo, ngomoneso ya ukaya utsina ndze, dunga ye faida. Subhanallah. Apvo ngamwambiyo shababi we ya ukaya, we ndo wadjisisa harumwa piège, sha izo nandzo niwane nambiye mdzadze we ya ukaya, ziyo wana haho, wambiye wana haho ukaya, we ndo ulo en erreur, sho wana haho watsende watsahe ye shababi woyi, wamtabisha wamuwa, ba uwo tsi ubinadamu. Uwo tsi ubinadamu. Hata ziyo wana haho watsende wauwa mwana innocent. Ziyo mwana haho yatsende yauwa mndru utsona kartasi. Ziyo mwana haho yatsende hauwa bahari ngawe na ze besoin zaho, ngwandzo udjibiwa, yapvo baada kudja mwona, ngotsaho wana haho ndo wamuwe. Subhanallah. Wa upeu. Watukufu, ngado harumwa sujet ya raru. Sujet ya raru inu, zindrongo zidjiri Farantsa pvanu. Zindji, ha windji. Woyi mbaba yarenga wana wararu hudja hunu Farantsa yawa déclarer he le dzina lahahe. Mwanamme mdzima na wanawashe wayili. Baanda hawa déclarer hudja pvanu, nguyenshi toujours ndaye nao. Na pvo owana wao harumwa makartasi ngwao ma mineurs. Sha normalement watimizi maha. Ngarudjulanao si wa Komori. Ce qui est pire, c'est quoi ? Ola mbaba, ngudungo intimider owatoto wayili wanawashe wala, hahandza yalale nao. Na pvo kabla haka pédé, yapvo hata mwanamme hadjoka hamrenge. Sha Mngu hadjaaliya itsi pédé. Owana ngwendao likoli. Owanawashe ngwendao likoli tant que ngwao ma mineurs. Harumwa ze kartasi. Sha, hayini mndru ngena âge yahe normal, watimu maha. Ye mbaba nguwa intimider, nguwa déranger psychologiquement, ya uwa démoraliser ze esprits, ha uwarenga yoandza yolala nao. Hadungu ye mdzima, wo hamshindi, wo harende ha sac de frappe. Na pvanu mbaba utsona mdrumshe. Yarenga wana, yawa héberger wanawashe, wallahi wo ngudjo warenga. E pvanu mdjomba hau mbaba. Yarenga wana wo, be ketsi wahe wa famille. Yawahantso dahoni wanawashe wala wandru mara. Na ika katsina mdrumshe. Nguwaono. Wakate zingu zahao. Nguone ze forme zahao. Ngudjoka uhapva haya wale. Ngudjoka uhapva haya wale. Ola mbaba, owanawashe wayili yowa intimider. Pvanu ngamdjoka tsi mlongeni udja hunu, ntsina mdrumshe, pvanu ngamdjoka ya mwanamme ifu yalale na mwanamshe, ola mi ndina mnikani ze kartasi, nge bidi yo mdo nikubalia. Sha yo upara mdzima hunu, hapara mdzima hula. Ye mdzima wo hamwahi. Wo harende ha sac de frappe. Iyo nde machine yahahe yako urumia hayina wakati. Ye mdzima hamdungu wo katsukiri jusqu'à maintenant. Wo nde yakaunipara yanambiye. Ye mwananya wola hamwambiya ukaya kubali. Ko hadjuwa. Hadjuwa ka katsuliwana ne mze ola. Hadjuwa ke mdzima katsuliwana ne mze ola. Nguono ze senyi ko ngwao dahoni. Hambiye mwananya ukaya utsiharaye, ba ngudjo rimenyelea ze kartasi. Ngudjo rimenyelea ze kartasi. Na pvwepvo namwambiya hindri mwanamshe wakati yanipara tsamba wallah. Eka ngawone passeport yaho nkodeni. Ngawone carte d'identité yaho nkodeni. Ye mbaba wo kana ushinda hata yahubloquer kartasi yaho. Iyo impossible bwana sho hangu. Mtsidje mtraumatiser. Hanipara haneleza, Baanda mbaba hamwambia ya ukaya ngamdjo hurengiye makartasi, ngamdjo enda naye amenye, ha ukaya nambe ukaya wo tsi mwana hangu. Ye mbaba wo hadjo ndjia prison. N'importe quoi, kariboshi hama ndalini. Wakati yaneleza, tsipare mbaba. Na mweshele baba ne débat yandisa. Tsimpara plusieurs fois, rihadisi kadwa mwando, rihadisi, yende hata pvaha ntsina taswa, nge obligatoire nimbalance. She kadwa mwando ndjaka udjua ukaya pvanu ye mdzima hawahi hamrenge, ngudongo lala naye. Ndjaka udjua. Tsika udjua kadwa raru naka udja ndje na bega mrongo pvanu. Ye mwanamshe haparo nambia ka mbabahe, welewa, wo mwananya mbabahe. Ndjakandza nambe mwananya mbabahe, sho mwananya mbabahe. Ani ndjakandza ni précise, mwananya mbabahe. Mbaba hawo hafu. Hauka wo wana wa mbaba mdzima mdzadze mdzima mtsishangaye. Sha mbaba hawo hafu. Uwe nde mwananya mbaba hawo. Hanipara hanambia hadisi ukaya mbabahe ngudongo mtabisha, ngudongo wandza yalale naye, ngudongo wandza yamkomeye, hamdungu, ngumtabisho, na heli yaonao, katsudo tabishe mwananya, c'est-à-dire katsudo tabishe mdzima, ngudongo ka ngumtabisho yeye, sha katsu tabishe mdzima. Na pvala katsuelewa ka pvala ye mdzima, déjà ngukubaliyo mbaba, zila katsuelewa. Uya nambia tsipare mze, hamba bo Twira, e mwana wo hinu wakati namrongoza. Ha? Yafanye mba ndrongo dahoni hunu, yafanye mba zo dahoni hunu, tsu haka udja djani kazi, yapvo ndapvo niko mrongoza. Mimi ngamshangayo, ewa. Wo umwambia yafanye zihazi, wo umwambia yarenge zo dahoni. Inde mana motro yaka udja djani para nambia ka ngudongo mtabisha. Mimi ngamina kazi la kweli. Ye motro ngurongoziwa katswandza yaelewe. Sho wakati naonana kadwa pvili ndami ne motro face à face. Saba non. Woyi motro ko ufanya hazi sûr et certain. Woyi motro ikao ye respectable sûr et certain. Parce que mwanamshe vraiment tranquille. Adabiye. Hamba Twira mumu ufanya zindrongo zontsi pia. Watukufu. Ye kadwa raru ndina kaudja ndje nipare confirmation, haukaya mbaba ye motro waye, ani yo wa enregistré, yo ufanya zindrongo zontsi pia, haka hwenda hata wakati yanike telefoni, tsipara mbaba, tsimenase, tsamba izo ufanya unizo wambao, wallahi na Mnyezi Mungu ngamdjo honesa, haukaya ngawo Marseille pvanu, ngwedjiono ukaya we mdru wa mabangwe, we mdru mwenye, we mdru wa mabangwe, we mdru mhuu, na pvanu we shetwani, kotsongorongo wana wala. Ola mbaba mba bo Twira udo wone zo djo kandza wambe, sha Twira mu iyo tsi ndrongo zahangu, izo ndrabo, wo ngwandzo yanimenye, ye mwana uwo, ye wa peu, mi ndina waranga udja hunu Farantsa. Wa alaikum salam, Kola Aima. Saba huwarenge sha ngo wa déranger, c'est pas normal. Eza djiri hindru watukufu. Ola mwanamshe hanambia para e mwanama, e mwanashe wangu, tsimpara. Rihadisi, hamba bo Twira hadisi ako liba mimi, Mnyezi Mungu nanswamisha mimi hani yo untabisha haku, mimi hani wahi tsina udjua, ba ta tsambie mwanama ukaya yakubali. Oui, bonjour Kinaza. Tsambie mwanama yakubali. Parce que no wakati amba ukaya mi tsi ndena mzani ngamdjo menye makartasi yanu. Mi tsina mzani ngamdjo yamenya. Olewa, e faida yabidi nihundre hindri. Izo yabidi nihundre nde zinu. Mi ntsina mdrumshe. E motro ola hani confirmé ukaya yeye mbaba. Haini wakati yandza uyo mkubalia. Ya Latwif. Ya Latwif. Heni wakati mbaba yo umrenga, ye motro kadja haraya, hazindru hazikubali, hani confirméya. Wakati la ndjapara mbaba. Ndjapara mbaba o wakati la. Ika obligé nambie mwanamshe ukaya vas-y rentre. Je vais lui lancer un message. Apvasa rizamba uri préparer wandru, wende warenge wana wao. Ketsubidi wabaki. We mbaba wa peu, kutsina hata roho, kutsina hata imani. Woyi haharaya ngo mu intimider, hu intimider wo humrende sac de frappe, humrende ziyo ngo mlo. Woyi haharaya, ngodjo wapvohe makartasi. Ngodjo wapvohe makartasi. Tsimwambie mwanamshe wangu kaya t'inquiète pas. Kana ushinda yahupvohe makartasi yao. Contraire hadjo henda prison. Eka ngo wandzo ngaudjo mpoursuivre, ngapvo wandru wadjo mpoursuivre, amba Twira mtside, c'est pas à ce point. Harumwa zembi yalelenda sontsi pia. Sha ye dari ngaudja hunu. Ye dari nika makartasi. Katsuandza rimrende nayi. Masha Allah. Ya Rabbi. Twira mu katsuandza rimrende nayi. Tsolitsahisha solution, utsahi wandru, warirenge, haurende pvanu rakaye, hau mrongoze yakubali, yaritshililie lawo dahoni ho, haukaya e mwanama uwo haina wakati ngumfanyo zo yandzao, sha mimi bo Twira mu utsi, ritsi mrende nayi. Na mwangalie motro wa mado iye ani ye sentiment aloniyo, baada wayi mdru ya warenga udja manga, nguono ya ukaya hawarende ndjema, ketsubidi wa mbalance wa mtro ma problème, na pvo wandru walo ma mineur, ye makartasi. Zinu tsi lazimu bahi, wababa wendji warenge wanashe hatru udja hunu Farantsa. Wababa wendji wadéclaré wanashe hatru udja hunu Farantsa. Ngwakontsi djuma uwakashonga, na uwala, na uwatsimbiya mbi. Na uwatsimbiya mbi. Na ulala nao. Hauwa intimidé. Hasibabu nde ze kartasi fantôme warenga udja hunu. Wendji warumiyao ye clé iyo. Wendji warumiyao ye point iyo. Warenga wanashe hatru udja hunu. Wawahantsi malaoni hao. Walo djuma wambia uka mi nde nahurenga. Ngamdjudja uyamenye makartasi. Ngamdjudja uyasisa. Ngamdjudja uhupvo hayo. Ili hau ndo waprofité ziungo zahao. Ngwao wendji harumwa entsi inu wababa wao. Ngwao wendji harumwa entsi inu. Wazifanyao. Tsi ndo ibahi. Oui, Ben Muhtar. Hayi hunu raha, besi nga wa Komori, bo mze na raswali. Epvanu ye hunu ngasina kilo, hunu ngasina 11h41. Hey. Merci beaucoup Ben Muhtar Hadji. Sha hunu ngasi Farantsa, sherika nga wa Komori. Désolé. Yapvo ngarambiao nyi wababa. Heni wakati udjo nda taridjuwa. Izo ikao ndo mrendao, rambilwa na wanashe hatru, karina umpvani nafasi, haukaya mbala shahawa, kamtsushinda mwadjicontrôler, mlongo wana hanyu, no wana heze famiyi zahanyu, mwadéclaré udja hunu Farantsa, ngwao hunu manga, mkantsi djuma wabaliliya, djuma warenda nayi, djuma watseya, djuma handza mwa intimidé, na mrentsi ba urisa mliye Mnyezi Mungu. Eka nde ze sexe zo ngazihuziwao no wayi. Ne wahindi. Ngapvo ma Tunisie, ngapvo ma Algérie, ngapvo ma Cameroun, ngapvo ze kabila zontsi piya, même ma Américaine, même ma Anglaise, même les Françaises. Ngwao iho ngwazihuzao, 30 euros na 40 euros. Na mwende iho, mlawe wanashe hatru, djuma watsimbiya mbi, pvanu mbaba weyi hadjuhamo. Au lieu ya urengo wanashe hatru wawo, uwaloze, uwapréparé, uwanike wandru waume, sha hukantsi yapvo, hubuwa ye hanywa ya pvayi, ne shahawa. Mndru hama nde wala hitima, ngwandzo urenge wana ndrezi walo yapvo, udjinike ule. Ule. Mwanamshe hangu, ikao déjà tu t'as accepté de le faire. Hupvamwa. Hufanya nayi. Hurende nayi. Ngidjaka ubidi bo mwanamshe hangu kubali mbaba uwo ya hukomenge alale nawe. Ngamwelewa ukaya mdja nyumeni. Ha em ani. Nguyo mtabishani. Ngena expérience. Sha pourquoi t'as pas fait comme ta sœur ? Zabani watsufanya madi mwananyaho pvo ya haraya. Sha wewe hudjihundru hukubali. Ntsina amba ukubali avec de cœur ou avec amour, non. Hamtraumatiseni. Hammenyalani ze esprit. Katsuona ukaya ye mbaba hanyu hafu. Ye nde idhwamana ukaya nde mwenye mbaba hanyu. Sha ngono ya ukaya ce qui l'intéresse, c'est le sexe ya Latwif. Sexe fantôme. Shahawa fantôme. Ya Rabbi. Kamriya Mnyezi Mngu bo wababa. Wendji ngamzifanyao malahoni. Kamtsina hata mba pitie. Hasibabu ne zimba za makartasi za mafitsi zahanyu. Ngamtsongorongoa wana hanyu, no wana heze famiyi zahanyu wadja hunu manga, mwandze mrenge mrende ziyo mle. Hauwambiya ka ngamdjorenga na mdodjuwa ka heni yadja hunu ha makartasi, ya déclaré udja hunu, kwana ushinda wapvohe makartasi. Kwana ushinda. Nuna tsidji laisser faire. N'importe quoi. Mbaba hama ndo mdru mba tushonza ni mdru bwala mbeyi hata mdru mzindise matso. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. 07 48 45 19 33. Ngarandzao owandru wapare. Wanike conseil owana wanu. Haswa ndi yawahi, yawahilwa. Yanike conseil woyi ya haraya. Yarongoze ye mbaba woyi. Yarongoze owababa wendji. Wadjihantsu ke bazi yahao. Ndo ula owana walo malahoni wawa héberger. No wana wawa déclarer. Watsona hata mba sentiment itsoka yontsi. Na mba pitié itsoka yontsi. Sha leur objectif, wende Burundi, hau wa intimider, he makartasi kao, ndo yawabaliya udja harumwa entsi inu. Tsi hurenge hodja hunu manga, nge bidiyo uke sale-pied. Nge bidiyo uke esclave wahangu. Nge bidiyo ufanye izo eka ndo ndjo hambiya. Subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwene shari, sha ho wababa wala ze hitima. Watso wema, zankili zahao zamenyeha. Dieu merci, eyanipara wa mwando. We mama hangu niko mwandza sababu ya Mnyezi Mungu. Ikao, yo urongoa harongolea wanadamu wontsi pia. Assalamu alaikum, Mama du cœur. Wa alaikum salam, mwanangu, kana maesha mema, hamu djumwa ndjema za baraka, ya hatuka ziteke mba venze, muna Inshallah. Mkiromo na mhono. Uribaki ukena umuri. Mets le cœur, mets le cœur. Muna weka mba venze, mwana ndjema za uje uribeshirika, inshallah. Assalamu alaikum, nyi wandru mrishiliyao, ze ndrongoo za leo zidja ndziro, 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 ndziro zo mbili. Haukana ngapvo ndziro ya kiasi, ngapvo ndziro ilo ndziro. Ngamwaliso, ba, ngasi djumwa, leo djumwa, ngwazo djiprépare ndo djumwa, ni kamdjuda haraka. Shanja, mi tsandza nihurate. Mngu na hudjira ndo botura muba, mwida katsio changer, naye ngamdjwani hama ngatsi changer yo. Sha ngapvo wanadamu wa mbwa zinyama ikao kwana ushinda maskini, Mngu nasamihi, yawanike hatima ndjema eka Mngu yapvendze. Amin. Ngamwadiso ye émission yeli wadisa na dise ye swala, ye ndini handa, amwandoni, ngamdrongozi wadzadze walo pvanu, ngamdrongozi wadzadze walo pvanu. Namdjinike sheo, namdjinike sheo, ba pvanu rizaya, ngasina wana ngalelao. Haina mwana yalelwa, katsi kubali nduguzi yalelwa nayi. Na pvanu mwana ika hazalwa, katsi za mna mwana tsile mtsi ha mapashe lilo na ana mbuzi, basi msudjo djuwa ndo lila hama no ana mbuzi, nwenda hama ndo ana mbuzi. Nwende li wadjukaya. Nartafadhwali wandru hukana baraka. Nartafadhwali. Ba mimi tsikana mdrume fanya 27 ans, tsimrenge udja pvanu, rikeshi pvanu hata rende Komori, redjei pvanu hadja halawa hendza, henda lolo ha, osha tsaba tsina ulolwa. Tsina ulolwa ba ngamina wana. Narikubali ridjinike sheo ridjistehi. Naridziba dja, madjeli wazamba yapvo, pvanu shababi udjo ulola mdru. Heli mwanamme mdru mdru hadja udjo ulola shababi. Heli mwanamshe mdru mdru hadja udjo ne ulola ni shababi. Sha madjeli uzambao, pvanu ngapvo mahaba na mahaba. Tafadhwali, haina mdru yadjinike, nadjinike estime yahatru. Ba tsira Mngu taabiho. Tsira buye nguri wadiliwa si wadzadze hahe, ula wadiliwa na sho hahe. Sha wakati ye roho lazima itaabihe. Bo mdzadze mdru hukana baraka, Oui, Naïl, mon frère Naïl, merci. Wasili maha mengo mitsanu, familia ufaze roho yaho. Utsedje uhulu mwanamme, hama ndeli wazamba yapvo. Pvanu wadjo ulolwa ni mwanamme ulo shababi, sha mahaba ngumwandzo ngwadzana uka mahaba tsi mapesa. Ouais. Mahaba ya umakalima mema na mastehi na mwishiliano na mparano. Sha mdzadze ulo na maha mengo mitsanu naya. Ngodo warenge motro udje udo mhuliya zindru. Motro ya hadje yo sûr. Wende warenge motro ulo na 30 ans, 35 ans. Wadja héberger, wambe si ya mkatsina makartasi. Ngutsaho pvahanu, ya mre pvahanu yale, ngutsaho pvahanu yale, ulira mbokana, waka udja ya djale riyali. Udja umzeza, umuliya kaba ndjema, na nguo ndjema, umnika zindru, na tafadhwali. Mwanamme ngamumlaumu, sha to wanawashe, wadzadze na tafadhwali, kinaye. Haina mdru yatsahe mbani yahe udjo mzite. Yes. Utsokana nduma, mbani yaho dahoni, hautimi kufu, haurende nayi, pvala huzanao nayi, haurenge ya mabani, haufanya haukane mdrumshe, haufanya twabiya bige djuze motro, urenge motro uwo bani mdzadze. Salam Hashim Mohamed. Haurengalizi nguparo wana, hari wende wamuwe, na mparo wana wawo mwambiye za sibuzi. Eka ngodjo wana wawo wapare mwambiye za sibuzi. Ukana na mkamba le mdzadze mwanamme ola, babala ola hawara ya mdzadze hanyu, ye motro halemewa, motro nge shababi. Motro nge shababi, ndja ishiya mwe, ndja ishiya mwe, ta ye mdzadze, bese ngwandzo, ndrongo zizwa zina ye mwana, motro isalemewe shi uno katsushinda, kanoshinda kina ze mdzadze uwo. Halafu ye motro na mdzisitehi, na mdzisitehi, na mtafadhwali wamba ukana baraka, na mtafadhwali wamba ngasina wana, wana wapotea, wasipotee, na riwalele wapotee, sha na tsiwalele ha twabiya mbi wadjo djuhanizo. Akwe mwana hangu mwanamshe udjo niona tsirege ntsina mdrumme, hauno mdrumme hadja pvanu, hamono hadja kalwa pvili, hamono hadja kalwa raru, ya munga mnikwe mwana hangu ndziya ukana ngodjo djuwa wenda pvaho wafanye izo wandzaho. Haukana hata mdrumme mdru yalona honda nini, ngauna mwana apara maili, ya isati mizi 15 ans, 10 ans, même 10 ans, kesu dubizi udo baharana na une mdrumme ayo, o salon, ne mwana yo, na kaula nge pvili, nge shioni ngusomo, hana mfanya, una mdru fanya ushambroni, discrètement, ye mwana yatsione, nge djuzi ukana hari mdzadze wa maha mengo mitsanu na mbahindru, ngodo yarenge mwanamme motro mtiti, waka uzidjuwa. Habu wadjuwa ukana wo ngudjo ya, hana wakati adjoka utsahe siri ngudjo mulia. Msoda mdjo do ulia, izo ngazifanywa no wandru wendji pvanu, wote mdzadze ubasi, sha Mnyezi Mungu ngudjo samihi, pvahe motro wo yambeshe telefoni, wakera dipvao, baba no wadjamanga, kapvatsi mndru yabala makaratasi, Komori udjaba, kapvatsi mndru yazalwa na makaratasi. Yahundra bahati harengwa ni mbaba hahe, yahundra bahati hadja pvanu, hadja hundru maesha. Ah oui, Asbogos. Yasibebe maesha, yasibebe maesha, hakuna pvanu yo hudja, Mnyezi Mungu yariumba, yaripve yapvo pvale djumwasi, apvo haina mndru ngena riziki yahe, no usiku ya hantsi ziwa yo yadja ihundre, mndru yasambile roho yahe, yake makini, hundru bahati wasuli pvanu. Imida Mnyezi Mungu wasuli pvanu, kena toma ukana, hundru pvanu ngolalo. Usitsahe ya baba kabwa ndjema, na iPhone. Hayi, pvanu ngapvo wandru walo hunu wafanyo hazi, walo wa mapesa, na iPhone. Ngwena mbaza telefoni, ya mwimu ya pare ya maesha. Subhanallah. Sha mndru hamuonga mwandzo mapesa na kabwa ndjema. Kamilo mndru ukana baraka reke telefoni yahe umbesheye. E telefoni yahe ya miliero wa hulia. Umke amba utamili uje Mnyezi Mungu, ba Mnyezi Mungu ya upvea duniani. Ya utowa Komori ya tawasuli pvanu. Wonge na ndjema ya hantsi za tsena udje uzihundre, upva Alaikum salam, kino, Arleti. Upva ruwana she ruwana, ume ngara nzori, uve ngara nzori, uve hata. Muso wangu wadjo pvarwa na ibu. Yo ndeze mbapvi ya msate uwo. Wana no waelewe. Tudjo shinda rongozo wana wao na waeleze. Basi fuwa mabwayi pvanu wa ukwasula wala. Ngono wandru wasongo utola zero monziani. Hata wasuwa umale bange. Tuzi mdavini la biseni ni mndru mbaba wa seka sisa soka hata kaura karata. Wa mndru bala mndru mzinga hula hadja mreme hamu hafu. Naona masaje basi, ndi wanu ngotoko personne diana kwa tutu wa juhamu. Na kungo tupuana hawu ile pa wa ulo nilo, mitiza mavwayu. Ata pa ani, kutsina utikiti kukana uza wana ngwa wapeu, wa rombi aduwa. Shanga bila wana mavwayu nga mndru wa poli wa muwe. Ehe, pepe sirawe. Omdza tafadhwali urongozo wana warudi, parce que weka nde wa uwe mdza isa mtanga sirwawo, weka nde wa uwe mwanamme uwo, ya bora we ro wana nga mdjo pa prison. Yo nde mbapvi handani. Mashallah. Ye mbapvi yahe mbaba. Subhanallah, subhanallah, narike mavijila. Narike mavijila hata siri lono wandru waume. Nawo, botira, ngamina mna mwana ulo na 10 ans apvasa inu. Wakati nakani mina mbaba hawo, rikandele ne Komori. Basi ye mwana, ye mwana. Oui, toujours ngami en direct, va. Eke mwana halili ngena na mbaba hahe, wallahi, tallahi, billahi wa rasuli. Wallahi, wo mbaba hahe. Mi udju hata leti tujie mwana tene pvale za mhunda. Pourquoi? Ula nde mndru mahangu kwezi alolo fanya maha. Swami ntsi oroni hahe, ntsu fikiri zo ya fikiriyo. Ntso iswami hahe na ya porte kuwese islami. Mi uhafadho wana, ruwana ume, ruwana washe. Ye masihu mi udjuwa tele tu watundu heli walala. Waje wahuwe, wafanye zo wandzao, sha ntsina kubali mndru yanangamize mwana kenge mtiti. Lakini mbaba uwo wallahi andini. Bo mba hufanya nayi. Wamba mwana ni huhafu. Wale ngo wana wahifadhi. Udje walele. Walike mwana, walike maesha. Mwana nyihongo hakini. Mdzadze hawo hakubali hazuka amini fukana. Wende mwananya mbaba hawo. Ngamwaniko wabale wende manga. Ala kulli hali. Ala kulli hali mtsishindwa neze hawa nafusi zahanyu. Hata mtsirongo wana mwale namna iyo. Na pvanu mwana mtiti we mdzima isarengwa. Tsushindwa mla muhaku. Wanu wadja, mwana wadja nyumeni. Kwatsudjuwa sharia sha manga. Kwatsudjuwa pvahanu pvohenda. Ye mwana uwo, haledjea, ele febru hakubali, ngamshukuriwe, ye mwananya ya haraya, nguna mtebaraka nane yakubali. Mnyezi Mungu namhafadhwi, Amin, ya inshallah. Mnike mwiso mwema ikambu wapvendze, ba mwana tibwa mdzima wa wahatu sontsi pia sobala ikoza, wahifadhwi wana wo mbaba uwo, wallahi Allah adhwimu bo tira, wakati wa uruma mzinga, wongasi ufanya mada ula Tanzania, ritsahe pneu, rimtiye, rimpatize, heli yinu, rimbise. Tsuba sisi wandru wana, maada biye mwana mdzima ngwa bukana hari rende zima, malgré tout hari rende zima. Mimi ndjadjo kasifikiri izo, hambe nde zema, yetsu wamba undele zema, c'est parce que undele zema, ndo tsuka mdje mdje mtowe robari undele zema. Non, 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 undele zema, à tout progrès, apvo katsubidi udje undele na itsena. Apvo ngiya apvo ngamubishiri marahaba, ngula hifadhwi wana wao, amin, apvo ate mwana mme tsuka bidi ya rohe pvahe, parce que kaka djaone mwanamshe wallahi adhwimu, hata mwana mme ngudjo utira. Yo wallahi hata wallahi ngudjo zifanya. Utira tami sabu ngudjo nambiya. Eka wanawashe waruha bakiri ne mwana mme, wallahi hata mwana mme ngudjo utira. Wana wao wanambukana, mbaba baishe mbaba nde ulo ne mapapier pia kadjawanika. Sho wana wangu wa droit, wende waone assistance sociale wo lekoli, wende wambiye wo lekoli, wawambiye mbaba ngudjo wahoha, mbaba ikamba esi wahahe, yokada usikona suwa udjo ule, kutoka mbaba ilo laba. Hayi, timizo wana hata ani, tsi laba, ngina akili haya, unukana hari ndo watu kuwala manga, Komori, watsona akili, watsodjuwa ze sharia za manga, hadja nguwa bwabu yawe mdru wa huruma anjali, na uya mdru wa huruma anjali, biti, wandu warangamizo wana, warangamizo wana, Mwenyezi Mungu ngudjo mlipa zaidi dunia na akhira, Wana sahaba haru, kotsi rafanya izo Mungu ufanya mdru wa ukana baraka, ba Mnyezi Mungu izo ufanya, wallah, tsitsahe mwanadamu wambo, wallah, adhim, tsitsahe mwanadamu udjo umbwa nayi, haudjo gadjau, fanya izo Mungu ufanya, izo ufanya, wallah, adhim, wallah, adhim. Uye hantsi ya ndjema dunia na akhira, Mnyezi Mungu udjo unike heri izo ufanya, udjo djuwa wende wasayi hazi ufanye, ufanye hazi, udjo ulala usihu wakati wa, ukiwa, wakiangalia ukiama kusuwaona, wandru wanu, sha ukati ha uhifadhwi, na unaswihi, na wadinila dimu tahoni ashele, pvanu zinu ngo zambo, wasaya, wadjofanya fikira, wesheleya, wadjo ishiya, waishiya, kwadja ishiya mana hawo, ngula hifadhwi wana, sahaba haraka kwa hifadhwi, rambaba uwo, yedja timize mbapvi ya baki, ate mwana mme na roho nda ngudjo mpira, wa hata uwa, ngudjo mpira, ngamwambiyo. Izo nde habari, inshallah. Izo djumwani ngudjo hafadhwi, alinike mwiso mwema, amin, hafadhwi na sino wana, wana wapote walo mo prison. Mnyezi Mungu yaze walidjezeze roho, wadunga twabiya mbi. Mnyezi Mungu yawanike mwiso mwema, nda Mnyezi Mungu nde Ghafurur Rahim, Mnyezi Mungu nde yariumba, ya udjo umba mwana, uza mwana, uvea mwana mwi hadja hamrekebesha, djeli woko udjo uvea mwema, hadja hamrekebesha. Ya udjo uvea mwanadamu Islamu, hadja ka Islamu, hadja hamutiza nayi, ya udjo uvea ulo kafiri, yadunga twabiya itso ndizo, Mnyezi Mungu hadja hamrekebesha, manga ndizo nao, wazungu kwa siku muo, kala ulo ndo mwiso mwema wahao, Mnyezi Mungu dje hafadhwi, walinike mwiso mwema, ika Mungu wapvendze, insha Allah, ya Rabbal Alamin. Masha Allah. Masha Allah, mama chérie. Longue vie. Amin. Watukufu, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, eka mama hapara, yapvo yamba riziye, kapvatsi udjo djuwa upara tsena, yapvo yamba ribaya, ngariziyo mpango, haukaya yeka mdzadze hasa harenge paroli, mndru kamunguliya, haukaya wande wenyi urizaya, wande wenyi éducation, wande wenyi mahaba, yambwa aljannatu tahta aqdamil ummahat. Ye mbepvo ngiyo ntsini mwa wadzadze ikao ndo warizaya. Bahi watukufu, hauziya, ndo mwambiani yaukaya, karina uziya, wala karina uparo djo ziya, wala kapvatsi mba kaliboshi. Itsoka yontsi, idjo ushinda irishangaze, eka ipasa ruwane ne zembi, eka ipasa ruwane ne zembi zidjiriyo, ngaridjo uzamba, ngaridjo uzilaani, wakati kao wendji wabalihane matso, kwatsu djirendre compte, kwatsu yelewa yaukaya, ngapvwadjiriyo ufisidifu, wenda mno harumwa yentsi ya Farantsa, haswa haswa nda harumwa mdji wa Marseille. Zeka zambwa, zeka zirongolwa, Thuram hadji sacrifier nguzambo ili zichange. Hadjo djuwa yako djuwa wanadamu wa pewu watsovu adabu, yaheye yadovumbwa wandru madzina, yadovumbwa midji ya wandru, yadovumbwa malaho ya wandru. N'a jamais, il a jamais prononcé famille de quelqu'un, ou mdji wa mndru, ou dzina la mndru. Zinu piya ngarandzo mbanu kwamba sitara yo urongoziwa, yaelewe, yarambuwe, ye mbaba weyi déjà apvasa rizambao, ngamuamini ya ukaya kana uoze, wala kana usubuti. Izo randzao ndo ukaya ya accepte, raha djaka wandru wende hule, yatowe accord ya ukaya katsi dawo no wana. Ha ukaya yedi yawarenga udja pvanu, yapvo ngena droit ya wagarde o wana wawo. Sha ha izo yafanya, nizo yarenda, baada hasarenge mdzima, hamrende ziyo, ngumlo, hadungwe mdzima, ye mdzima katsukiri, ye date, désolé, ye mwananya ngudo ngumwambia kubali, iyo mafitsi, izo piya mana e mwananya yambawo, ndapvo yarambuwa ya ukaya, washindi wamenyewa, hau washindi wadémoralisewa, wa ani, wa intimidewa, wadjihundru wafanya, hau wo hafanya, izo zatsubidi yafanye. Hauka ngamdjuwa mndru yadja pvanu nyumeni, katsudjuwe sharia, sha wo itsi mwambia ya ukaya, wewe hudjirespecte, haukaya wende muhuu, hushindi waelewa ukaya zinu zeka zifanyishiha. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema wandza Rabbal Alamin. Haukaya namwone, ani namwone. Owatoto wanu ye mdzima. Baada tsimwambo uka ngapvo association zidjo shinda zihu suivre. Ngamina wandru ka wadjo shinda wahu poursuivre. Hata mbaba uya shinda yandja ma problème amba Thuram. Ritsitabishi be mbaba uya harirende ndjema. Wende mwananya mbaba hatru, c'est vrai. Ha abuse, nguntabisho, ngundérange, harenge mwana me mwana shi wangu, halala naye, hamfanya djau, ngwandzo anrenge mimi pvangu, sha ketsubidi rwa poursuivre, hauka harende ndjema. L'importance Thuram, ndo ufanya hata rilawe dahoni iho, ufanya hata rilawe iho. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Woyi mbaba yala hitima baada tsadisi damna ikado mwado tsimweleza na bari motola ngwa mwendo apvo. Tsadisi kado abili damina ye tsimweleza, hamba ni motola ngwa mwendo apvo. Ye kado araru, ye mwana ye mdzima nde akao ni confirme ka c'est vrai, ba yeye hazifanya, yo uzifanya, daina ye subhanallah. Mnyezi Mungu nanike owanashe hatru, nana owanashe watru, nana owananyasi, yawanike roho nkuu na subra, owababa mapvaha wala hitima, ikao wadjihantsi uka ebazi yahawo warenge owana wawadéclaré, wawarende wandru washe ziyo wale, ruwambe ya ukaya namfahamu, ba karina umbani hata nafasi. Karina umbani hata nafasi. Haukaya kamtsufikiri iho mdjoka hwenda. Kamtsufikiri iho pvwalwe haki. Kamtsufikiri iho ikao ndo zidjoka mbiliwa zendjema ikao ndo warenda, ne zembi ikao ndo mwarenda. Hata mpaka leo watukufu, ngamtsaho samaha, eka itsoka tsindjia nayi, hau eka itsoka tsirongoa nayi, ngamdjoka ngasi pvanu hauwana ne zembi, wendji wadjuwa batwila mwa mdru hama ndo ketsubidi yake kavumbulwa, mdru hama ndo nge bidi rimdjuwe, ze hadisi nzamba wo pia, zinu wandru hama nda wanu ikao bidi wakomori wawadjuwe, sha ngamrume ya ukaya, hodja pvanu ripatse mdru aibu, hau ripvenue mdru arivumbue mdji, wotsi ubinadamu, wotsi usilamu, karina udjuwa rifanye dje mafundi wadjinika wo ufahari kao mafundi, ya ukaya wahime wadodeya na usafihi, na hamba makalima mayi na upasheo, ukaya pvo leo, sisi, baanda, si wana wadjo shinda warizaye, ngaridjo hudja rike hama ndawo, rihundru malezi, ngari amini ya ukaya, karidjasoma wo usilamu hama nde leo wasoma, sha ridjuwa ya ukaya, من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Eya sitiri mwananya mdru isilamu, nana Mnyezi Mngu ngudjo msitiri. Kena utsoke mwanadamu yarenda nayi, Mnyezi Mngu kana umdjudje, hau kana umpinise, weyi nde mwandza mahakama, weyi nde mwinyi mahakama. Karina udjuwa rike dju wanadamu wandru wadjina, wadjirondo ukaya ngwao wandru maduha ze zitswa zawo zimenyeha, watso udjuwe fasiri ya mastehi, watso udjuwe fasiri ya urongowa, she bazi yahawo udeya na upvwashewa, Mnyezi Mngu naripvwene shari, yadjaanliye owadzadze hatru. Ikao wadjihantsi djuma ugaspiller ze mali haunika madjeni, wadodjuwa ukaya mahaba mdru yatsaha tsi mpaka matériel, leo pvo ulo mdru mdru hazi haulo, ulo demi-maman, eka uhantsi ukaya ngamniko turamu, e mapesa yanu nimhuliye, nimfanye zo yandzao, ne turamu yanandze, izo ndrabo kana uhandza. Merci beaucoup, mon frère Nail Ibrahim Ali Said Ustadh. Mnyezi Mngu yaridjaanliye edjo kana heri, wadodjuwa ukaya mahaba kahulwa, sha mahaba makalima marahafu, mahaba mahadisi mema, mahaba zinu sentiment ikao ziremanao, sha mahaba tsi ndo ukaya, enda hule iPhone inu, enda renge, enda hule le koshi linu, enda wahule ye siri inu. Subhanallah, hata mpaka nde yapvo, Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanliye edjo kana heri hunu duniani, zembi zinu ziye, zishonje, be ndo wakati Mnyezi Mngu yadjo ridjaanliya rike harumwa heri na baraka, uhandza Rabbal Alamin, hata mpaka nde yapvo, boum, djumwa ndjema, ya heri, ya baraka, insha Allah.